voilà. Moi, je vais te faire un petit poème. Fait d'une traite comme toi, un jour de grande souffrance, probablement, c'était le dimanche du paysan. Parce que quand j'étais gamin, enfin, quand j'avais 15 ans, 16 ans, je constatais qu'on travaillait le samedi, le dimanche, mes copains avaient déjà le samedi et le dimanche, et le dimanche matin, parce qu'il fallait quand même soigner les animaux. Si je le faisais pas, quelqu'un d'autre de la famille le faisait. Donc je ne pouvais pas adresser de revendications au ciel, à la terre, à la nature, et j'étais pris dans ce contexte-là, participant solidairement au travail de la ferme. Et il se plaignait, tu vois. Et je me plaignais parce que je me plaignais surtout du mépris dont on était l'objet, puisque notre nom, notre fonction était une insulte. Vadon est paysan. Ah ouais, tout à fait, tout à fait. Alors quand je sortais, que j'allais au bal, jamais je disais aux filles que j'étais paysan. Parce que les mères, elles avaient déjà payé. Surtout pas un paysan, hein. Soit banquier, assureur, mécanicien, tout ça. Employé. Mais surtout, gendarme, oui. Mais surtout pas un paysan. Non, non, c'était courant. Hein. Parce que le statut de paysan, c'était quand même très dévalorisé. Alors un jour, je dis, mais comment se fait-il que non seulement la fonction que nous assumons est utile, indispensable, nous on fait tourner la machine, on assure l'entretien des sols, on permet à cette société de se distraire, et nous, on n'a pas le droit, il faut travailler, et en plus, on nous méprise, on nous insulte. Alors un jour, j'ai pris le mot aux dents, et j'ai fait un petit poème qui s'appelle « Le dimanche du paysan ». Et je peux vous dire que ça m'est sorti du cœur, parce que je suis sûr, j'étais pas avec les chevaux là, du tracteur, et j'ai été corrigé, j'ai été l'écrire immédiatement, parce que je mûrissais les strophes dans ma tête, en labourant, et donc ça donne ceci. Au nom des chemins creux qui sillonnent les champs, non, ça commence mal. Reprends la photo, s'il te plaît. Au long des chemins creux qui sillonnent les champs, dans le matin brumeux, où vas-tu, paysan? L'aube naît à peine à l'horizon sanglant, que déjà dans la plaine, tu marches, paysan. Quel est ce dos courbé? Quel est ce pas pesant? Quel est ce condamné qui marche au châtiment? Quoi? Tu pars travailler en cette heure matinale? As-tu donc oublié l'arrêt dominical? Non, c'est ton lot à toi dans ce monde dévorant. Il te faut, c'est la loi, continuer, paysan. Peu t'importe les jours, les années ou le temps, car sans cesse et toujours, tu marches, paysan. On rit de toi souvent dans les salons feutrés, et ton nom, paysan, sert d'insulte aux vallées. Pourtant, quelle noblesse chaque jour, humblement, tu mêles à ton adresse dans ta tâche, paysan. J'en ai fait d'autres, pas sur le paysan. Il avait des dents extraordinaires. Ah oui, c'est vrai. Bah oui, c'est par cœur. Bah oui, parce que moi je lui ai accroché au cœur et ça m'est jamais sorti. C'est incroyable parce que c'est là il y a la petite erreur de démarrage, mais je parle là-dessus, je me trompe jamais. C'est là. Mais ça m'est venu comme ça. Donc, oh, n'exagère pas, quand même. Ah, si. Tu veux des compliments pour ta voilante du cochon? Je suis assez fier de ma voilante. Oui, tout à fait. François. Alors, il faut rester dans le thème de la journée, c'est ça là? Oh, bon. Dans la culture durable. Et oui, de la culture durable. Non, ben le thème de la journée, c'est ce colosse au pied d'argile, dont on ne sait pas ce qui va devenir.